takuk biem de borma yathyak ma yangei tabuk thongbro klai tongjak nukhungo tei ajinai kwrwi wngwi tongkha abo haino lukurokno chubasu san hoka koktwmao saimaka Jairam Sodar Kami Panchayat JJ Nogar Bolok Belbari RD Block obo haino koktwmani bisingtwi joto lukurok ha gwnangrok maya gwnangrok jotono koksa khumui chubakha hingkhe sak najagui manai abono tam koksaka khnangnai di lukurokno ang poijao swng tangnai tinai se swng nukhungo kamalaijak abono tibra sangwi norok ni thani ang homa sano norok chubakha ba ang ani saksori hamnai obono jotono ang poijao jotono ang ani saksori rok nongni naimung besang hamnai abono ang jotono ang poijao ang tangnai tinai amabo tango ang tangnai tinai se nukhungo kwrwikha nukhungo swng osol hingkhe abono bahai swng chalainai abono lukurok ang message khaio lukurok norok ani bagwi norok kano naikheba ang hamnai abono lukurok ang poijao nukhungo obosta ang toka sini nukhungo abono norok thani ang poijao blai ang sak ni bagwi nong thani ang poijao keu chubanai kwrwikha no oboni bagwi sak khani ang klaijak 4-5 mas oboni bagwi ang 4-5 mas kalaimani blai kosto klaijak keu thani ang rangsani bo maya keu thani bo khoksa bo malai ang abono nong thani ang lukurok ang san norok ano chubakha bang hamnai oboni bagwi